Hais rau tus Paj Yeeb no na. Tus Paj Yeeb no yog tus nkauj Hmoob Nyab Laj uas nws tau muag ib co tshuaj. Cov tshuaj ntawd Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog tau ntsib teeb meem lawm na. Ces hais rau tus Paj Yeeb no nej pab muab share kom mus txog nws na. Cov tshuaj nws muag ntawd kom nws cia li tsum nws txhob muag lawm. Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem lawm na. Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog tsis paub xyov ciaj los tuag lawm na. Mas koj tsum na me ntxhais na. Ntshaw nyiaj mus khwv lwm yam na, ok. Txhob mus muag tej yam tshuaj uas yus twb tsis paub nws los kho tus dab tsi na. Xyov yog tshuaj lom neeg los yog tshuaj tua neeg na. Es cas pheej yuav muag tej yam tshuaj uas quav dev li nej ko na? Ib yog ntxhais Hmoob Nyab Laj na, ua ntej yuav muag ib yam tshuaj twg, nej puas nyeem tau cov ntawv ntawm lub tshuaj ntawd mas? Es lam tau lam muag luag haus luag tuag lawm los yog tias luag haus luag ntsib teeb meem lawm. Es thaum no nej puas yuav them tau luag lub nqi taub hau neeg na? Ha? Nej puas yuav them tau luag lub taub hau neeg? Nej puas yuav kho muaj tshuaj daws tau luag rov qab los? Tus Paj Yeeb no na, nws yog ib tug muag txhua txhua ntau ntau yam tshuaj heev na. Tshwj xeeb mas nws muag lub tshuaj uas Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem na. Qhia rau nej paub li ntawd. Lub no na, lub tshuaj nws muag na, lub tshuaj no yog lub tshuaj uas Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem hnub no na. Hais rau nej paub, nej cov Hmoob Nyab Laj muab kuv lub video no share mus na, share mus kom sawv daws paub txog lub tshuaj no yog ib lub tshuaj lom neeg, ib lub tshuaj tsis muaj qab hau na. Hmoob Nplog haus lub tshuaj no Hmoob Nplog twb yuav tuag lawm, dhau hmo no tag kis ntshe twb tuag na. Pab tau quav dev xwb na, ntsej muag na. Yus tsis paub hais tias lub tshuaj yus twb tsis yog ib tug kws na, yus yog ib tug poj Hmoob ruam mus ua zog xwb na. Es lam tau lam lees lam tau lam txais tej tshuaj ko coj los muag na. Es cov tshuaj ko tib co ntawv Suav xwb na, twb tsis muaj ib tug ntawv Nyab Laj tus ntawv Amelikas li na. Ua li ko yog kev tua neeg na. Lub tshuaj no ntag na, lub tshuaj Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem na. Tuag tau li tau ob xyoos los txog peb xyoos li tus tshuaj no nws tseem pab tau zoo. Ib tus tshuaj es cas nws yuav kho tau ob peb yam li? Tus tshuaj no koj twb hais tias kho tau mob plab, mob plab khiav, mob plab khov. Ua cas thaum no hais tias tuag tes tuag taw los kho tau tib si? Hmoob mas txhob xyaum dag li no, Hmoob mas txhob xyaum ruam li no, txhob xyaum mus lom Hmoob li no na. Lub tshuaj no ntag na, lub uas Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem na, lub tshuaj no yog lub tshuaj uas tus Paj Yeeb no muag ntag na kwv tij Hmoob na. Qhia rau nej os, lub tshuaj no ntag na, no na, lub no na ces Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem na. No na, saib nej yuav muab dab tsi kho rau Paj Yeeb, Paj Yeeb Hmoob Nyab Laj. Koj muag cov tshuaj no thaum luag haus tau luag muaj teeb meem li no lawm, koj yuav muab dab tsi coj los kho tau luag, muab dab tsi los daws? Koj puas muaj tshuaj daws mas? Tso tseg kiag na, nej cov ntsej muag no na, nej txhob muag cov tshuaj no na. Zoo nkauj thiab mas. Ntshaw nyiaj cas tsis mus ua niam ntiav, yuav muag tej yam tshuaj uas tsis muaj qab hau no es luag haus, thaum kawg luag haus tag luag ntsib teeb meem, luag yuav tuag ne. Tib neeg uas koj tsis tau los siv tus tshuaj no, no ces los siv tus tshuaj no na. kuv ntseeg hais tias tus tshuaj no pab tau rau koj. Peb cov niam tsev uas nws lub tsev tub nws poob qis qis li ntawd los tus tshuaj no nws pab tau tib si. Cas tus tshuaj no yuav zoo ob peb yam li? Thiab cov uas coj khaub ncaws na yom, cov uas coj khaub ncaws nws tsis xis yeem. Cov hauv no muaj ob peb tug txiv neej los nrog kuv saib hauv no thiab, tab sis mas kuv hais rau ntawm peb cov poj niam tag kuv mam li hais txog rau ntawm nej cov sab. Ib ntsis haj tseem zoo rau cov txiv neej thiab os, nej saib mas. Poj niam ces cov poj niam uas nws coj khaub ncaws uas muaj qee qee cov poj niam ces nws coj khaub ncaws uas nws tsis paub huv li ntawd na yom, ces los siv tus tshuaj no los yeej pab tau zoo heev li na. Neeg dag mas dag tiag tiag li na. Tib lub tshuaj no es puas tav teb tias zoo mob tuag tes tuag taw, thaum no zoo mob poj niam tsev tub nyob qis qis, thaum no ho zoo mob poj niam coj khaub ncaws tsis tu. Yog tias nej cov txiv neej, cov poj niam, nej yog txiv neej cov poj niam nws muaj mob xws li no ces nej txhob ua siab deb, sau ntawv tuaj rau kuv rau hauv qab no es kuv mam li teb rau nej tom message li ntawd na. Tso tseg nej txoj kev dag na. Thiab tus tshuaj no nws tseem pab tau rau cov, kuv hais rau koj na, koj puas paub hais tias muaj ib yam tshuaj es thaum luag haus luag ntsib teeb meem na, koj yuav ua raug mus kaw nkuaj los yog koj yuav raug mus nyob nkuaj, koj yuav raug mus kaw mus nyob txim txhaum no na Paj Yeeb. Thaum koj lub cev ntaj ntsug zoo nkauj ko, koj yuav coj mus rau cov nkuaj hauv nkuaj lawv txiag na, koj paub? Tso tseg na. Tso tseg kiag na. Tib neeg uas nws mob mob taub hau, ib yam li hais tias nws mob qog na yom, nws mob qog rau nws tej caj dab los yog li ntawd, tus tshuaj no nws pab tau tib si na. Thaum no mas twb ho zoo mob qog lawm thiab. Xub xub thawj mas nws twb tias zoo mob plab, mob plab khov, mob plab khiav no na, mob plab ntxhia no na, thaum no ho mob tuag tes tuag taw, mob plab me nyuam qes, thaum no ho mob qog. Tias koj tsis tau siv tus tshuaj no no ces ho los siv tus tshuaj no, tus tshuaj no nws pab tau zoo heev li. Hmoob ruam Hmoob dag mas dag li no na kwv tij na. Nej puas pom tus tshuaj no zoo thiab? Tus tshuaj no peb tsis pom na, peb pom tau hnub no tias Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog tuag no na. Thaum tus tshuaj no thaum coj los hlab haus ces nws ib lub ib lub luaj nkaus li no xwb, tab sis nws koj yuav tsum tau lub tshuaj no nws muaj muaj zog li na, nws muaj muaj kuab li na yom. Muaj muaj zog muaj muaj kuab ne, lawv haus tas lawv thiaj yuav tuag ne. Koj saib ntawm no na, lawv haus tas lawv yuav tuag ne. Thaum no zoo li no leej twg ho yuav mus daws? Ha. Saib na. Es nyuam qhuav haus ib lub no nyuam qhuav dam li no haus ib qho me me no xwb na. Es twb yuav tuag na ntsej muag. Paj Yeeb, peb cov Hmoob Nyab Laj na, nej muab lub clip no share mus kom sawv daws paub tus ntsej muag lub qe na, tus poj niam lub qe na. Es nej pom nyob qhov twg no ces hu tub ceev xwm muab nws ntes coj mus kaw na, coj mus ua yeeb yam hauv nkuaj na. Nws muag cov tshuaj no cov tshuaj los neeg na, tshuaj qias neeg na, tshuaj txhaum cai na. Leej twg tso cai koj muag tshuaj? Leej Leej twg tso cai nej muag cov tshuaj no? Cov tshuaj no yog tshuaj dab tsi? Tuaj qhov twg tuaj? Leej twg yog tus tsim los? Lub company twg tsim los? Plaub nplais haus na. Plaub nplais haus. Leej twg haus cov tshuaj no mas yuav thov tuag na. Nej ceev faj na kwv tij na. Nej ceev faj tus Paj Yeeb, tus poj Hmoob no na. Nws muag yam tshuaj no yog tshuaj lom neeg na, Hmoob Nplog haus Hmoob Nplog ntsib teeb meem na. Tus no na, tus Facebook na. Ces thaum koj haus tas tus tshuaj no ces koj thiaj paub hais tias zoo li cas rau koj tus kheej ntawd. Koj tsis paub puas yog? Lawv haus tas lawv twb paub ne, lawv twb yuav tuag ne. Qhib koj mloog na, qhib koj saib na. Rua koj lub qhov muag koj loj loj na. Paj Yeeb na. Yuav tuag na, zoo li no na. No tias cov tshuaj no na, no ne, haus cov no ntag ne. Cov phooj ywg, nej sib yam twg ua zoo saib nawb. Tsam yus twb muaj mob los yus tseem ua rau yus haj yam mob loj tuaj nawb. Nej yuav tau ceev faj rau cov tshuaj no na, Hmoob na. Cov tshuaj no na, kuv pom ib tug Hmoob Nyab Laj muag na, yog tus Paj Yeeb no na. Ceev faj na. Leej twg pom tus Paj Yeeb no ces hu tub ceev xwm muab nws ntes mus kuaj mus soj ntsuam na, rau qhov nws muag cov tshuaj txhaum cai, tshuaj tsis paub yog tshuaj dab tsi na, tiam sis tib neeg haus ces muaj teeb meem lawm na. Tib lub tshuaj no nws muaj peev xwm hais zoo kaum tawm 20 30 100 yam mob na. Mas nej xav saib yog tshuaj dab tsi mas? Ha? Tshuaj tswv ntuj los? Tshuaj Yawm Saub los? Thiab cov tib neeg uas nws hais tias, yog peb cov poj niam na yog, peb cov poj niam ces tus tshuaj no ces yog nws pab tau ntau ntau na yog, rau cov tib neeg uas nws mob plab dhia thiab nws mob plab kem li ntawd na. Ho nej cov txiv neej thiab cov poj niam sawv daws tib si na, yog tias tus tshuaj no ces nws siv tau ntau ntau yam mob li no. Ntau ntau yam mob li lawv haus lawv twb tuag ne, poj Hmoob. Koj lam nyob ze no mas. Thaum nws laij no na, nws laij no na, kuv tso twb tso puag tom nruab nrab xwb os. Nws laij puag tom hauv paus no tuaj txog no na. Nws laij puag tom hauv paus no txog no yog 30 nas this os, yog 11 nas this os, mas qhov no mus txog tom no tseem yog tshuav uas tag nrho yog 30 nas this na. Mas nws nyuam qhuav laij 11 nas this no xwb na, nws twb hais lub tshuaj no zoo muaj 20 tus mob li na. Kuv twb thaij tsis tas rau nej na. Zoo mob plab khiav, zoo mob plab kem, zoo mob plab khov, peb yam mob puas yog? Zoo mob tuag tes tuag taw, zoo mob poj niam tuaj khaub ncaws, zoo mob poj niam lub tsev tub qhe, twb yog rau yam mob lawm na. Tias leej twg tsis tau siv tus tshuaj no no ces ho los koom kuv los nrog kuv siv tus tshuaj no na. Nej share lub ki video no mus na, share mus kom tag na. Ib tug uas tus tshuaj no no yog kuv muaj mob xws li cov kuv hais no. Txhob dag dag na, Hmoob na.